mungkin adalah keinginan setiap orang. Seperti halnya hewan satu ini, kungkang atau sloth. Mereka terkenal sebagai salah satu hewan terlambat di dunia. Rata-rata kungkang menempuh jarak sekitar 37 meter selama 1 hari. Kungkang hanya menghabiskan waktunya untuk tidur dan bergelantungan di atas pohon. Hal ini justru menguntungkan bagi kungkang. Mereka jadi sulit ditemukan oleh predator-predator seperti elang dan jaguar yang melihat mangsanya melalui pergerakan. Selain itu, ternyata kungkang melumuri tubuhnya dengan lumut untuk berkamuflase. Lumut bisa tumbuh subur di bulu kungkang yang hangat, lembab, dan jarang bergerak. Mereka hanya turun dari atas pohon sekali dalam seminggu